Ibandla liphelelwe lixesha. Ixesha lebandla liphelile. Ithini? Ibandla litheni? Hlawayibona self ukukhumbula utata wayetshilo. Andlanga ngasixhosa abangcela sifane sisi. Ibandla liphelelwe lexesha. Ngenxa into ba izulu seliyaqoqosha. Ngoba uYesu sezavuka. Umhlaba usalele. Ibandla lilele. Kodwa izulu ngoku liyaqoqosha. Ngoba unyana kaThixo utheni uyabuya. Ebangcwele Jesus is coming back very soon. Sooner than most expect. Sooner than most are ready. Ngenda mvunanda apha ekuthandazeni kule mithandazo. Esithi ophezulu kwendlu makangabe sehla. Wena usemasimini suba sabuya. Wena usentabeni suba sehla. Ngoba uYesu is coming back soon. Ithi lento lenyana uyibambileyo suba sayiphuncuka. Lenyana uyibambileyo suba sayiphuncuka. Yilwa ngayo. Yilwa ngayo. Because Jesus is coming back soon. Ngoko sisalibele ukudlala icawe. Sidlale lathi ixesha lasiphelele. That's why ngisithi bandla liphelele ixesha, ixesha lebandla liphelile. The second part of this title, iti ixesha lebandla as we know it is coming to an end, because the kingdom of God has been pressing ukumisela indlu kaThixo ukuzibe yiyo ethatha indawo ngoba yona izelonyana bakaThixo. Are you here, saints? Are you here, saints? Okay. Did you can't tell the other Sunday? Did you? Yes. Xa besilwa lento esithi ndingunyana kaThixo. Uthi uma niphikisana lento ndiyithethayo, nifuna ukunibulala ze nazi ukuthi le tempile uma idilizwa ndizawubuya ndiyakhe ngeentsuku ezintathu. Can the prophetic people flow with me this morning? Itimeza, can you flow in the prophetic? Lento yayithethwa nguYesu ayithi ncakasana ndizawufa ndiphinde ndivuke, kodwa ndizowumisela into ethi ixesha lebandla liphelile. Kwintsuku ezintathu ndivusa indlu kaThixo. Khona uzadani fumana. That declaration was saying, ngoba khumbula wena umuntu ongaqondiyo, iTestamente endala yonke uThixo uhamba nentoni nebandla. Oh, uThixo ehamba nentoni nebandla. Kodwa inhliziyo kaThixo ikhangelwa nyana. Onyana abafumaneke ebandleni kodwa bafumaneke endlini. Endlini yenkosi. Are you here, saints? Are you here, saints?
ibandla lisokolisana noThixo from Genesis to the book of Malachi. Uthixo ecengana nebandla ukusukela kwincwadi yokuqala yeTestament endala yoshobo yokugqibela ecengana nebandla. Kodwa ngomza kaYesu wazisa into entsha ethi ngoba iselo xesha lebandla ndizalidiliza ngeentsuku ezintathu ndisuke ndivuse indlu kaThixo. Are you here, saints? Are you here? Kahle kahle ibandla alizmelanga umoya ingcwele, alizmelanga. Cela ufunde Martha Isaiah 31 verse 9 nje yedwa. Ingqondorha yakhe yodlula imke ngokunxunguphala. Baqhiphuke umbilini abathetheli bakhe bemke kwibhanile. Utsho uYehova omlilo useZiyoni oziko liseYerusalem. Utsho uThixo? Utsho uYehova omlilo useZiyoni oziko liseYerusalem. Can somebody be prophetic with me this morning? Can you read it in English, mother? Utsho uYehova omlilo wakhe uphi? Oziko lakhe liphi? Ngicela uyibambe lo ndawo. Their stronghold will fall because of terror. At sight of the battle standard, their commanders will panic, declares the Lord, whose fire is in Zion, whose furnace is in Jerusalem. Because whose fire is where? Whose fire is in Zion. God, his furnace is where? Ayizobalula namhlanje. Ayizobalula. Mamelani bacela. Noma singawubiza umlilo. Siubize kangakanani awukho umlilo ebandleni. Into esebandleni into leziko. Where am I prophetic? In the house, there is no fire. I mean, in the church, no matter how many times we can say fire, there is no fire here in the church. The fire is in the house of God. When the Bible talks about Zion, it is talking about the house of the Lord. And so this scripture says, Jehovah says, whose fire is in Zion, his furnace is in Jerusalem. Ubushushu beziko ukhombisa umlilo nangona umlilo engabonakala. Ukuvuthwa kwembiza kukhombisa ubukhona bomlilo nangona umlilo wona uqobo lwawo ungabonakala. Amadimoni akhutshwa yintoni ebandleni? Xa siva umlilo ebandleni siva ntoni? Siva ukufudumala kweziko, kodwa umlilo wona ukho apha. Amadimoni angakwazi unyamezela ntoni? Ubushushu beziko. Ngoba ezikweni kunezinto emele zitshe. Yebanga ayingomlilo otshisayo kodwa liziko. Ayingomlilo ovuthiswa ukudla kodwa liziko. Kuthatha onombotyi besixhosa, onombotyi abenzwanga ngeFong Kong ngendiza, ngabo abakwazi ukumelana nomlilo
ongasuka eziko kodwa the direct fire. Are you still here, saints? Awuthathi noba yeyiphi imbiza uyibeke kumlilo ovuthayo. Kodwa eziko kunomlinganiselo womlilo. Eziko uyaquthwa mama umlilo. Ulinganiselwe nesimo sembiza ukuthi kuphekwa ntoni. Kodwa into ezininzi uba ungasithatha uzijule emlilweni uqobo zingatsha phela ungadlanga. Uthike ebandleni ubeka iziko ukuze uqulo lwethu lufane nembiza ngoba nasebandleni uthi uyakufuna ukudla kwakhe. Kodwa uyanyanzeleka xa sebandleni awucutha umlilo ngoba singatsha sonke aphela uthixo engadlanga. In the New Testament, Elgama little church, in the original Greek, Elgama balkumsha ebefundisi bathi ecclesia. Ecclesia does not mean church. It means a crowd. It doesn't matter when you are called or when you are called. It's just a crowd. Uzuyifunda esiGrikeni, ecclesia means inhlanganisela yabantu. Noma baqondene ngogqwirha, noma baqondene ngokuhle kodwa ukudibana kwaba noma zezepolitiki kodwa ngokwezwi libandla. Lapho bona bese stadium abezopolitiki bepolitiki ayilobandla nje lilodwa libandla njengotata bengekho abanye apha bese tavern etavern phaya libandla shoda nje ngomfundisi ngiyabona nje nihleke iGabula Church awuyazi iGabula Church hayi ngicela nizazi izinto yayazi iGabula Church. Hayi bo. Abantu abanciba igown zobishop bahlele etavern basela utshwala bavuliswa. IGabula Church. Ayiphazamanga. Ngoba naphaya libandla lidinga umfundisi. Udibana nabo bemekoneni bequndene bethetha ulwimi libandlela lishoda ngomfundisi. Sine bathi bayaphangela as long babekundene ekhombini libandla elo sumayela mfundisi usebandleni. Ecclesia church libandla ema naseklinika ufika behleli umama kwadinga bade athuke azoyiqonda bathini libandle wathi ngene efre abantu babe besithi ndiphilile ngoba kufike umuntu oyiqondayo ngokuba ndisebandlena kwadinga altunye kumlilo wafika abantu bathi anisayobona ugqirha sendiphilile ndiyajika. As long as there is a gathering, it doesn't matter banjani benze libandla. Icebo likaThixo lingevindla. Uthe uThixo xa elungiselela abangaphandle walungisela nabangaphakathi ukwenzela umlilo wakhe aquthwe.
abanivanga. Lo mlilo ukhona apha ngaphakathi. Ukhona nasethaveni. Kodwa udinga umuntu okwazi ukuthuma ukuze abantu bakaThixo bakhululeke. Etrongweni ukhona lo mlilo. Kodwa ufuthiwe kodwa udinga umuntu who's a commander of heaven who will begin to send the fire and say be delivered in the name of Jesus. Semsebenzini niqondene nganjongwenye ibandla elo. Ayisisekhona ebandleni. Ngoba kaloku izinto ziqondene endaweni. Mama ndithe xa nishumayela kwiveki phelile ndathi kufika ingelosi emveni kokutyala indlu kaThixo. Xa zinduluka siphinda sibheka hayibo phakathi kwendlu kaThixo kukho nebandla. Athi uThixo jonga ziyeke zikhule zombili. Akho monakalo kodwa liyenza ixesha lokuvuna. Apho kuza kwahluka bendlu kaThixo nabebandla. This is why ndithi ngoku asekho kulaa ndawo yokugxotha abantu ebandleni. Kuthiwa ubani udla isono hayi makahlale nelijazi akhutshelwe ngaphandle. Mntana msuse nje emayikhini ba unyanzeleke umyeka ahlale phaa akhonze uThixo. Ngoba likhona ilixa uba kumele ukuthi abe ngowendlu uzasityhila uJehova. Ayithi loo nto bayeke bentyumba-ntyumbeka embulweni besenza izinto besidla isono. Kuyadingeka ukuthi balulekwe, bafundiswe, bakhuzwe, babekwe izandla abantu. Kodwa ayidinga abantu ukukhutshelwa ngaphandle ngoba landa umkhuphelela kuyo lelinye ibandla lenhlebendwane labantu abathi angisafuni uyibona nenkonzo ngoba indlela endakhutshelwa ngaphandle ngayo. Bayahlangana ungazi noba bahlanganiswa ngubani, bonke benesikhalo esinye bathi ndagxothwa ebandleni. Bafana ke ngoku naba athi uYesu nina aninanjongo zawungena kodwa nivalela abangenayo. Ngoba bathi bawufika ngaphandle bathethe ngebandla angabikho suka kwela ngaphandle ufuna ungena kweli. Hayi basekhona abalendle. Ngoba balinyezwe ngobani? Sitheni? Hayi bangcwela kugxothwa umuntu ebandleni. Babe fama sigxotha endlini yenkosi hayi ebandleni. Oh bapha banivayo. Bapha banivayo. Abamele ukuthi bayagxothwa ngonyana. Baba bayagxotheka ngoba lethi izwi banembewu kaThixo. Ababu. Mandize ezweni mama ndizokhaleza ndiyisonke. UThixo uthe ezweni lakhe xa ethetha ngoYesu uthi ndimnike isitshixo sikaDavid. Wasonga barisana apha vale khona kakho ngavula, apha vule khona kakho ngavala. Uthi uYesu kuPeter kwesi sityhilelo sobundazi into yoba ndingunyana kaThixo. Ibandla ndizalifunqula kule ndawo ikuyo ndilibeke kwindawo yendlu kaThixo ngoba ndilinike izitshixo zezulu okanye zobukumkani bezulu. Athofulayo izulu nalo livule angabikho ngava. Athovaleleyo nezulu livale angabikho ngavu. And I've been asking myself, what is the key of David? There was a time where I thought it was worship. And God said, no. The key of David is not worship. It's not worship. David had a revelation. Woman is chilling. Somebody say it's chilling. Wakwazi ukuzibona okanye abona umahluko phakathi kwebandla
nendlu yenkosi. Eyona nto isisitshixo sikaDavide ukufikelela endaweni yokuqonda uba ukhona umahluko phakathi kwendlu kaThixo nebandla. Hayi, glory to Jesus. Hayi, glory to Jesus. Lento ibangela uDavide bathi bonke abanye bedanisa benxibile yena danise hamba ngase. Amandla walingana, amandla wafana, umlilo neziko asifane zinto. Oh moya ngcwele, oh moya ngcwele. Somebody walk with me. Uthi uDavide akuyiqonda lenyaniso, athi le ndawo ndikuyo iZion, isixeko sikaDavide. If you go to the word, hey moya ngcwele, go and read. Whenever the word of God talks about Zion, kukhangeleka ngathi it is making a reference to Jerusalem. Sometimes kukhangeleka ngathi wasebenzisa lamagama interchangeably. Engathi ngenye ixesha iJerusalem ithi iZion, iphinde ngathi ithi iZion iJerusalem. But when you begin to go deeper in the prophetic, you understand that these things are not the same. uDavide waqala nangona seJerusalem kodwa akayibona iJerusalem njengeJerusalem, kodwa waqala wayibona njengeZion. Oh, where are my people? Where are my people? Ngoba iZion kahle kahle yindlu kaThixo. Oh moya ngcwele, baphina abantu nangona ndiseJerusalem, but I do realize ukuthi land ithwele Jerusalem iZion. Oh moya ngcwele, nangona ndisebandleni kodwa land ithwele ibandla yindlu kaThixo. Ewe kona ndiyazibona ukuthi ndisekodwa ndikho bandleni ndiseZion, ndisendlini kaThixo, kodwa ndingayibizi iJerusalem, but I am not in Jerusalem. I am in Zion. Igama leZion liqala ngexesha kaDavide. Waqala wabiza iJerusalem iZion. Kodwa ngendlela athetha ngayo makathetha ngeZion kuyavakala ukuthi ikhona into etyhilwe lizulu eyahlula into ebonwayo nebonwayo. Amabandla amaninzi agcwelele ties, kodwa intoni eyahlula ibandla nebandla? It's not the anointing, it's not the collar, it's not the tongues. Haya nabasai, kodwa likhona ibandla elimiswe yiZion. Lingakhangeleki ngathi liyafana nelinye ibandla, kodwa lizimelanga lime ngamandla aseZion. Andithethi ngeZion yezambatho yomrhanyana, kodwa ndithetha ngeZion eyintaba yasezulwini efike ime phezu kwebandla. Sithi besilibiza ibandla leJerusalem suka sithi intaba kaJehova iZion, ngoba iZion ifike yazinza phezu kwebandla, lasuka laphela ibandla lancipha suke kwakhula indlu kaThixo. Sisendlini kaThixo abangcwele, asekho bandleni, ixesha lebandla liphelile, ibandla liphelele ixesha. Ngoku kuvuka iZion, kuvuka indlu kaThixo, kudingeka oonyana bakaThixo ukuthi bavele, ngoba eli xesha liyabiza, ngoba kuthini sisishekanga ayizozeba kodwa sezendlu kaThixo. Kutshengisa izitshixo zobukumkani bezulu apho bathandazayo. Uma bethandaza lithi izwi apho bavala khona, akekho ngavuki apho bavale khona. Haya nabashaya yedede bosamna yadaba yana mama masedere lukana yadaba sete yana naba yedede bosamna.
Tata kawufundiswe. Sizokufa. Here abasai. Here abayanda baba. Kafunda mother. Isaiah 52 verse 1 and 2. Quickly. I want to reveal something quickly. Vuka, nxiba amandla akho Zion. Nxiba ingubo zakho zokuhomba. Yerusalem ungcwele. Kuba akuyi kuba saphinda kungene kuwe ongalukanga. Him. Fokuthini Zion. Nxiba amandla akho. And then masishi Zion. Masise Jerusalem. Ithini Jerusalem. Akuyi kuba saphinda kungene kuwe ongalukanga. Ithena ngengubo man. Nxiba ingubo zakho zokuhomba. Ibambe kanjalo. Ithina apha Zion. Ithi nxiba amandla akho. Ithini ngaba? Nxiba ingubo zakho. Kodwa umahluko olapha bantwana basekhaya. Hey mama, ayifuna unqandwa namhlanje. Ingubo. Mamela mancane. Amandla awadingi ingubo. Kodwa ingubo yawadinga amandla. Ngapha uma leni namandla iphelele. Ngapha uma leni nengubo isayidinga lena. Ngoba amandla ayiwona wodwa onele. Kodwa ingubo yona yodwa yanele. Idinga amandla. Which means the church needs the house of the Lord. Ngoba from the house of the Lord, that is where we receive fire. That is where we receive power. But power who can be available kwingubo embathiswe ibandla. Kodwa ibandla likwazi usurvive lilodwa. Ibandla linabefundisi nje abenza umbulo, kodwa ibandla lisangcwele alizimelanga ibandla. Lemiswe yindlu kaThixo. Abefundisi benza amanyalo ubusuku nemini, kodwa ibandla lisamila limiswanga ngumfundisi nentambiso nesibingelelo, kodwa limiswe indlu kaThixo ngoba amandla lengubo eyambathise ibandla afumaneke endlini yenkosi. Read. I need to take this deep. Nxiba amandla akho Zion. Nxiba ingubo zakho zokuhomba Yerusalem ungcwele. Kuba akuyi kuba saphinda kungene kuwe ongalukanga noyinqambi. Zivuthulule uthuli, sukume hlala phansi Yerusalem. Zikhulule imbophelelo zentamo yakho mthinjwa ntombi inguZion. Mamelani. This is how the Bible calls the church. Can you enter the prophetic dimension, please? Mshukumise. Ngicala ngengubo nje. Isheke inalanda werekileyo. Ithi benitsala umthi. Ngamhlisa necala elinye lekhona bona ngale betsala. When the Lord ethetha ngebandla. Whenever you find a place in the Bible, ethi the daughters of Zion, it is talking about ibandla. Ithetha ngani? Ngamabandla. When it's talking about the daughters, when you go, hey moyingcwele, amaGrike awazani nendlu kaThixo. Kodwa ebekhwela ukuhlangana abelibandla abe-ecclesia, kodwa they have no knowledge of the house of God. Abazani neZion. Hey, ngicela sambeni sonke bancane. The reason that ibandla alinamandla kungeyinto biZion sishiye kuTestament endala. We left the house of the Lord in the Old Testament, and
when we moved to the New Testament, sasiye yona nto engamandla nomlilo kaThixo kwiTestament endawo. No wonder today we have amadoda kaThixo ahambe siya emalwandle, ahambe siya kumadoda athwalisayo, ngoba afuna into emandla wayo awakho kuyo kodwa kwenye indawo. Ooh, can somebody hear me today? Ibandla liyaphuthaphutha ngoba lifuna amandla engubo, the anointing. Likhangela amandla kodwa amandla agqibeleleyo asendlini yenkosi. Yaye lamandla asengubeni ngamandla acunsulwe endlini yenkosi. Sisekhona amandla. Aphakamisa izandla. Awenze kanje. Awenze kanje. Oh, moyingcwele. Hayi. Senza ivaya. Cela ufunda uIsaiah 35 manje. Senza yeka abantu abami. Ngeke nive ngemini enye le. Inzulu kakhulu. Read the book. Inemihlali inhlango nomqwebedu iyagcoba inqantosi iyadubula njengomfiyo iyatyatyamba ithi rhoqo iyagcoba ewe iyagcoba imemelele inikwe ubuqaqawuli beLebanon ubungangamela beKarmele neSharon ezo ndawo ziyakububona ubuqaqawuli bukaYehova ubungangamela aboThixo wethu. Yomelezani izandla eziwileyo niwaqinisa amadolo agexayo. Yithini kwabanhliziyo zingxamayo yomelelani ningoyiki. Yabonani uThixo wenu uyeza enempindezelo enembuyekezo kaThixo uyakuza yena anisindise. Ayakuvulwa amehlo emfama zivulwe indlebe zezithulu size sitsibe njengexhama isiqhwala lumemelele ulwimi lwesidenge ngokuba kuyakugqobhoka amanzi enhlango nemilambo enqantosini. Isanga sibe lidike nendawo ezinxaniweyo zimpophoze amanzi esikhundleni sempungutye apho ibuthuma khona kuyakuba butyani bengcongolo nemikhanzi kuyakubakho umendo khona kubekho indlela kuthiwe ukubizwa kwayo indlela engcwele le. Akuyikudlula nto inqambi ngayo yeyabo yona abahamba londlela nabaziziwula abayikulahleka kuyo. Akuyikubakho ngonyama khona alikuqabela khona irhamncwa eliqwengayo alikufunyanwa khona kuba kuhamba khona abakhululwe ngokuhlawulelwa. Abakhululwa bakaYehova babuye beze eZiyoni bememelela benovuyo lungunaphakade phezu kwenhloko zabo baya kufumana imihlali nemivuyo sisabe isingqala nosizi. I want you to be awake from today. It's not every scripture in the Bible. Mangcele ngicela ningahlupheki. Ngifuna ukuqhubeka ngisenza lo mzekelo ngebandla nendlu yenkosi. It's not every word that is in the Bible that is talking just to the church. It's not every word that is in the Bible that is just talking to the house of the Lord. And when you read the word of God, you must come to a point of understanding. Ngawapha amavesi athetha nebandla. Ngawapha amavesi athetha nonyana. It's not every standard that is set by the word of God that is applicable to the church. Or the standard Sagati is not speaking the same language to the house of the Lord as it does to the congregation. Ngoba ngapha silanda wonke umhlambi noma usethaveni noma usembulweni silanda kwantu. And some of the things that are a standard when the Lord says, "Be holy for I am holy,"
He's not talking to Iman. He's talking to the house of the Lord. When he says, be perfect, for I am perfect, he's talking to the house of the Lord. He's not talking to the church. If he was talking to the church will be dead. Ngoba ibandla liyala ubangcwele. Ibandla liyala ugqibelele. And so the Lord does not use the same measure. uThixo wenza umnqa ngoDavid. David, he lived his life as a worshipper, esenza zonke izinto ezinhle. Kodwa ngomzogqibela uthi ndicela ukwakhela indlu Nkosi. And the Lord says, emva kokuhamba kangaka noThixo, emnqula kangaka, kodwa uThixo wathi no. Because to a son, a yes is a yes, a no is a no. And there is a standard to Tiko that he maintains. What is that as I was copycast? You cannot build me a house. Your son will build me a house. Lo wapenuka watata mafasa baluwaka. Solomon suke yanguyo nikwigunya lokwakhiza. Suke yawela kuye lo ebehamba noThixo. Because his standards zikaThixo for ibandla nendlu yakhe azifani. Is it beginning to make sense now? The same God. Why would he not allow Moses esencame kangaka? Impilo yakhe echithe ekhokhela abantu abanenkani. Kodwa ngomzogqibela endaweni yokuthatha lelitye wabetha ilitye. Wathi uThixo kuye, no. You are not crossing over with these people. Because what applies to the house of the Lord is not the same standard for the church. Is it beginning to make sense now? How can you take a hambe nendoda ixesha elide kangaka yithi Nkosi umzuko lakho lingekho andiyi ndawo kodwa seyihambe nozuko loze wachitha ixesha noThixo nobuso bakhe bajika bayinkazimulo kodwa ngomzogqibela. So fell up, you're not crossing over. You must decide. But the price of a son is much higher than his dog. It cost you. It costs you. And it will cost you. Ubungekho ngolesihlanu sithandaza apha sithandaze njengonyana sithi Thixo masikonile sohlwayo. Bangapha befundisa bangama phambi koThixo bathi Nkosi apho ndingenzanga khona nohlwayo ngcono ndifela apha kodwa sahlala lizwe linye elamemeza ngoDavid lathi Nkosi ndingafela ezandleni zabantu ngcono ndifele ezandleni zami. Uma Thixo ufuna undohlwaya ungandivumeli ndohlwayo ezizandla zabantu ndicela wena kwezakhe izandla ngoba zona zinobubele. Uzogqomoza utheni wena ungenza umbulo befundisa abangaka beshumayela kamnandi bevutha bebeka izandla kutaka amadimoni kodwa benza umbulo kodwa wena wenza the standard. Jonga ndaqala ubuya ndihlale namasela ephethe yogurt evela oqhekeza ezifactory ndibuye ngezinye imini ephethe into ezimande ephethe ichocolate. Hey moya ngcwele nam ngenye imini ndabawa mawona njani kodwa ke ndihambe namasela ke siye ezifactory sothatha yogurt the day kuhamba mna khona imini eyoqhekeza
izindlela lapha ebumelwaneni. Ngoba lokho sasikhula sonke sidlala ibhola abanhuqa nawo. Basambe akho umuntu ubonayo maseqhekezeke kumuntu wapha. Sangena. Yona nje imanje ngeloxesha lethu ke tata nokonyana yayikhrimora. Safika sazinyopha ngekhrimora. Asayitya man. We couldn't find anything else emnandi ngaphandle kwekhrimora. Sathana namabhosa. Kodwa guess what? Amapolisa ofumana umkhondo. Asileka sinyusa indaba. Awasifumana. Kodwa guess what? Ubuya kwethu kwanqonqoza kulobana ebusuku. Siyamcela unyana ebekhona ngexesha kumosho. Because the standard sendlu kaThixo bangasinda ngapha. Kodwa uzulumke wena owendlu kaThixo. Hlazo ungasindi. Ngoba uThixo umkhangatha akubekele wona wena. Awufani nowabanye. Usindiso lwakho uzungalinganisi nowabanye abantu. Ngoba uThixo akubekele wena inkulu kuneyabanye abantu. Uzungazilinganisi wena. Uthi nabo bayazenza izinto ukuthanda mina njengena uzenza. Wahlukile wena. Wahlulwa nezulu, uPawulo nezulu. Eyakho into yahlukile. Breakthrough. It is because you are fighting like a servant. You are fighting like umzalwane. Go to Satan. Umechongene na uchongene nonyana kathi. Ay, my God. Kopose. Kodwa nibangalo. Akwenzeki. Kanti aziqondanga isiphatha amadlolo wanazo. Sezasilwa noYesu. Wena usazijongela phansi. Usazijongela ukuthi usemncinane. Usazijongela ba sekutheni eyami impilo izaba njena kanti awazi ukuthi ingxaki lochaba olwanayo. But there is a place in God. Isaiah 35. Ethaba angeni kwangonyama ekhodlakeleya. There are things that when we begin to fully when the church was in one accord, when the church understands ukuthi asilobandla thina kodwa siyindlu yenkosi, kulapho into zizawugqabhuka khona ngoba amandla ethu alapho. Lana amandla siwalindeleyo uthi ukuthi anikafiki. Ufuna ukhulelwa njengekati wena kodwa uyindlovu. Ucinga uzawuzala wena kamafutha kanti awuzazi uyindlovu. Your pregnancy takes time because that is how fair. Yinde wisimithi, yinde wisimithi le, yinde susamanje le, yinde dilizayo, osana utholayo alfani noloba. Ukhala senva kodwa ngizothi namhlanje uzungamsoli uThixo. Kodwa wena ungumkhethwa kaThixo. Asisikhethelanga. Amadaba esijongene nawo asisikhethelanga. Kodwa izulu lavuma. Thixo ungasusa nje isandla sakho kuyophi? Esilwana nazo izinto ubuninzi bazo. Kodwa Nkosi ungasusa nje isandla sakho nje. Ke ndimbone. Xa uthi ngunyana lo ke ndimbone. Uba ingabuza ipasa naleni test. It is just a test. Your double portion is coming. Your double portion
salvation is coming. But what you are facing, ayizanga nje kodwa kuceliwe kodwa Thixo khawususe sakhe isandla phezu kwempilo yakhe. Simbona uzawusala isithini. Ngoceliweyo. Akasithobozeli kwamadimoni kodwa ngoceliweyo he. Ngoceli awaphelanga njaza afike ngizonothanda kodwa ngoceliweyo we. Kuthi sonke amaxesha obhuda afika nakuYophi. Kodwa lafika ixesha lokuziqonda. That I am a son of God. Ejasekhaya kudala ulila. Kudala uhlukunyezwa zizimo. Kodwa ngathi ekulileni kwakhe igqibele ufikele kwindawo yokuziqonda. That I am a son. I am a son of God. I am a son of God. Kona lo mhlabelela uculo wami lomntana othi zonke zimnandi kodwa zinilungele zonke. Ngikona uhlanga ekumele uzeyamanise nalo elithi thina asisilungelanga sonke. uDaniel nabangani bakhe batewe simnandi esasebhothe kodwa asisilungelanga sonke. Sicela ungatyi kwiziyolo kodwa khasinikwa kusifanele ngoba we know who we are, we know our assignment, we know sihamba nabantu. Yazi bafundisa abantu bayancina nawe. Wekumnandi utywala ndake ndabusela ndingekasindiswa. Kodwa ndinayo into ethi azisilungele zonke. There is a remnant. Elijah, you are not the only prophet. But there is a remnant. And there are prophets in hiding. My God, can I tell somebody that it is time that now, as this Chopakla post, yes, we are walking. Yes, we are walking. God in Nagi, Tina, Sachova, Geband, God in Bandla, Senaman. Ngebandla kodwa ungawaquka wonke namabandla lapha elokishini uzawufika enembinana. Uzibuze babethe ngaske livalo leya inkonzo kuthathwa zamazogcwala lapha sibe libandla elinye. Bandla ngalinye linembinana. Awayeka amandla. Naba benyuka besihla endleleni. Bayasiva sihlabelele. Bayasiva sidumisa. Yaye qabelele besive endlini zabo bayasikeleleka kodwa ayikho into ethi mabazongena ngalapha. Ngoba ixesha lebandla phelile. Ibandla iphelele lexesha. And as I close because I feel nakule mvuselelo eqala nge-first, I need to go deeper. Akhona amandla ebefihliwe nguThixo ukuthi awaveze ngeentsuku zokugqibela. Kodwa ingxaki lamabandla okanye lamandla siwajonge ebandleni. And my message today is saying lamandla awekho ebandleni kodwa lamandla sendlini kaThixo. Ngoba lithi izwi umlilo useZayoni kodwa iziko lisebandleni. Are you here, church? Are you here? Ngoba ngoku Mama, the reason that our demons sometimes you pray for them angaphumi so kadense abambelele izandla esinqeni, it is because ibandla lisebenza ngomlilo ongumlinganiselo.
And uma ningahlangananga kumoya nabayimbumba nizawusokola ukulwa nale mimoya because iyakwazi ukumelana ngoba lona umlilo ayinguwo lo wasesiyo kodwa ngumlilo waseziko. Amademoni njalo ayakwazi ukunyaza ahlale ngoba ayayazi ukuthi apha kuhlala umlilo kodwa kuhleli iziko. Umlilo lapho usuka ezayo, umlilo lapha ngumlilo wesiko. Umoya ingcwele usathana namademoni bayayazi ukuthi amandla lapha asezayo kodwa ngapha kunengubo. Yaye lengubo inomlinganiselo amandla ayigqibelelanga. Uba yayigqibelela amandla engubo ngengazange uNimrod abulawe inkwenkwana kodwa wembathe ingubo iyayisuka kaThamu ithungwe nguThixo because uNimrod ufana luphawu lebandla liyakwazi ubandla uba powerful but kunomlinganiselo apho ngeke neqe khona because ibandla was never meant to last forever. Ibandla ndingalinganisa nantoni mama apha kuzohluzwa bakhona abazemanyana bakhona abazodlalisa bekhapha abanye. Ibandla lelalonto yindawo yokuhluza. Ibandla liyakwazi umuntu ehlale eligqoke elikhulu kodwa ahlala apha ngaphambili. Iyakwazi inkunsela yentombazana eyenza izimanga ithunywa ngomkhathi ihlale ngesigcebeza lapha phambili. Ihlele eqaleni kwe-intercessor ngapha ne-intercessor ngapha kodwa ihlale phakathi ingathi. Ihlale ihambeza ijonga umfundisi. Ihlale prayer warrior eqaleni kwegqirha lona lalikhulu lazwayo bazibuza abalaziyo ba hayi abamboni na. Bandla lelalonto lo uthi ungcwele hlala ecaleni kwegqirha, hlala ecaleni kwexhwele, hlala ecaleni nangokuba ndingathi buza kwabanye abanamacaleni ngoba bebenzeni last week ngo2 njengoba nocingo ngcwele bungabuza komnye lapha ecaleni kwakho okanye uthi moya ingcwele khanibonisa ngecamera kamoya ebesenzani kuveke ephelile ungamangaza kodwa ngexesha ehlele ecaleni kwakho akangcwele. Ibandla lelalonto sane nonke kodwa ngaphakathi kufike kuhluzwa kumele kuvela bendlu, kumele kuvela bendlu, kumele kuvela onyana. This is the message. Kahle kahle mama bendingazi yazi ndiyamthanda uThixo life bendingazi lento kanti yona njongo yayo kuyolanda onyana ivusa indlu kaThixo ivusa nonyana. Uma lithi anazi noma ningoThixo ithi lento singonyana bakaThixo yaye singonyana benu. Namhla sihambe kade mntanami sihamba nale message kanti bengazi ukuthi uThixo uzisapha ezothi amandla okugqibela sizowathulula phezulu kwenu. Kunento enizazenza ezingazange zabonwa senziwa libandla ngoba nina you're not ordinary. You've been waiting for a time apho nizawutyhilwa khona kodwa ndizothi bangcwele ixesha lokutyhilwa kwenu lifikile, ixesha lamandla afike kuni lifikile. Nizawubona izinto abehlulekayo. Besehluleka bakade bazothi besikade siqala ukuthi kwenzeke inceko ezinkulu zikaThixo sithi besikade siqala ukuthi kwenzeke kodwa ngokasazi kanti ingxaki abantu asityhilele sithi ixesha lebandla liphelile, ibandla liphelelwe lixesha because Jesus is coming. Ithi sizambona yaye indlu kaThixo uzathi xa evela sizofana nabangcwele ayilobandla
elizofana naye kodwa yindlu kaThixo. It's not everyone othi xa evela uzawufana naye. Yindlu kaThixo. Jonga mama. Xa sengiyeka ngizokubiza uzova. No wonder eyona message yethu has never been about ubetha isono. Hayi bandiva abanye abantu. Kahle kahle kolibandla. Zange yaba injongo yethu ukubethana nesono. Ngoba ingxaki yebandla ithathe into engeyo mandate yayo. Okanye engeyo mandate yezulu. Yayenza imandate kaThixo. Bangcwele. Injongo kaThixo kukunika onyana inkonzo nezwi loxolelaniso. Are you here, saints? Into esithunyiweyo sinikwe inkonzo yoxolelaniso. Ilizwi lokubetha isono. Eyona nto sithunyiweyo ayikho ngaba sijonga izoni sizohlwaye ngeswazi. Kodwa kukuvusa onyana sizisa uxolelaniso phakathi konyana noyise. And the moment kuvuka unyana amakhala nesono yaziwe. Ayo bayangiva nabangcwele. Ngoba ungashumayela for 20 years mntasekhaya namakhala nanjalo so ucinga fanele le DP wabulele wonke. Intsingiselo yentshumayelo yakho ikuwisa amakhalane mntasekhaya uzasebenza kuye Yesu. But the moment uthatha abantu uzisa inkonzo yoxolelaniso ukuze ekuvukeni konyana ufika umlilo waseZion. Umlilo waseZion echisa. Uchisa kungasheki nesikhoko uba kwakhe kwakhona amakhalane kulendlu. That's why the Bible says aba banembewu aboni abawi. And there must come a time when we choose, when we focus mamnovember energy yethu. Mna nendlu yami kwelibandla sizozimisela ekuvuseni onyana bakaThixo. Ukwenzela ekuvukeni konyana amakhala nesono aziwe. Ngoba inkonzo yokujonga nesono ayizange yaphela. Uthini uyesezweni? Uthi zona. Ngiyithanda xa la ndlela ayibeka ngayo. When you tap into the prophetic, you understand izinto kwenye level. When it's talking about the poor, kahle kahle uthetha nabantu abasejongene nezinto ezivalela intsikelelo kaThixo. He's talking about izoni, but in another level that ezawubaleka kwingqondo yemveli. He's not really talking about the poor. Ayo, it's not the nature of Christ not to care for the poor. Come on. Amana. Ayondalo kaKristu ungalikhathaleli ihlwempu. Kodwa kula verse uthi ayeke namahlwempu awuhlale khona. Was he really talking about the poor? Where are the prophetic people? So she can find this umntana molithathe at face value. Go deeper. Understand his nature. When the Bible says God hates, subaleka nomfula othi uThixo unenzondo, uThixo uyathiya. First understand his nature. God is love. Full stop. If God is love, understand bakwenzekani. God cannot hate.
Angiphikisani nezwi, phikisana nento ephikisana nendalo kaThixo. Sithi ngenkani zethu siphambuka elithandweni, izithi xa itolikwa ngokwezulu itolikwe ngathi yintiyo kaThixo. But God cannot hate. Uma umthetho wendlela uthi imoto kumele ihambe apha, ize imoto iphambuka endleleni, uyanyanzeleka ukuthi iwili ingene engozini. Abayibizayo ke ngoko bazawuthi ingaba bakhi balendlela bacapukela abaqhubi. Ayikwazi man. Do you understand the logic? When I see ingozi endleleni, am I gonna say the contractor who was working here, he hates the lives of these people? It's not possible. Uthixo uyandlela okanye uyandlalile indlela ekumele sihambe. Uma siphambuka kuyo sizisa kwicala apho kungavakali ifuthe lothando likaThixo. Size siqale xa sitolika sithi God hates, but God cannot hate. It is not in his nature. Can you stand on our feet? Sesizovala inkonzo. As umama ezawuza azovala le nkonzo, I want you to go back to the word of God. Study the word of God. Go and find the places where the Bible Dluthu ithetha ngeziyo. Study those passages of scripture and you will find a mystery. That is ngathi lithetha ngeJerusalem. But when you go deeper and use your prophetic microscopic eyes, you will realize, you know, this thing is deeper than what David said Jerusalem is Zion. It is because he understood and had a revelation, and the Lord said, this was the key of David. He understood that in Jerusalem, ayizmelanga ngoba kakade Jerusalem bekune temple. That was the only place that had a temple. Apothike benqulwa khona. Kodwa uDavid endaweni yokubona itemple neJerusalem suke wabona iZion phezu kwetemple. And his attention and his worship and the way ebekade ethetha noThixo senza phambi koThixo ebengenzela itempile kodwa ebesenzela boyingcwe othi uYesu nganye langa anazi nobu David ngenye imini wake wangena etempileni wadla isonke bengenalungelo la kusidla. What was he saying? He was saying, oh David, akayondanga etempile. Ngoba nangonenza into engekho mthethweni ngokomthetho kaThixo. Kodwa into ekuye ingenhla kunetempile. Jesus was making a simple example. It was nobu David wake wangena etempile bediniwe. Namajono wakhe belambile. Beyazi ngoba you cannot, unless you're a priest, you cannot eat the bread in the temple. Otherwise, uThixo uzawohlwa. Endaweni yomohlwayo uThixo suke wamphakamisa. Ngoba uDavid wayephumile emandleni wangena endlini yenkosi. His worship, mamela bangcwele, mamela. Ibandla eli
lela ngicawa phakathi neveki usiphilele nothanda uDavide wayengenjani uDavide wayengayi phambi koThixo ngamaxesha asetempeleni wayesiya kuThixo ngamaxesha endlu kaThixo. That's why kodwa kwabhala indumiso ezingaka ngoba every moment wayefumana wayeziqonda ukuthi ni apha phakathi kwethu sizawufumana abanye phakathi neveki babiza isithuko then ngecawa bafika bathi ngcwele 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 phakathi neveki benza izinto because basebandleni ningabasoli bantu abami basebandleni abantu onolungelo lobasola ngabantu bendlu kanti ngoba bona banaxesha xa sithi tata nokonyana iphumile inkonzo xa siphuma phanga lamnyango kuba iyaqala hey abantu abancane khona qala inkonzo izawuqhubha inkonzo iveki yonke xa sihlangana nabo abafuna uprikwa ngeworship manje kusaphakamela izandla phakamisana izandla ngoba kaloku iveki yonke bebe senkonzweni bafana noDavid bebemnqula imini nobusuku Bantwana bama yonjongo yami utsala lenkonzo but I understand ukuthi ndinithathe ndanibeka kwindawo ezofuna ukuthi ndinizinzise ndinizulise because this is where God is calling us to. Ayizuphelela inkonzo makuphuma ngalamnyaka kodwa izawuqhubha inkonzo sowulela izawuqhubha inkonzo sowuvuka izawuqhubha inkonzo insuku ezinamalanga kusenkonzweni. Yeah, from today you will understand it doesn't matter where you see a crowd uzawuyazi uba libandlile lidinga umshumayeli izulu liyabuza ukuthi sothuma bani sothuma bani ndiyayithanda impilo yaselokishini ayifani napha edolophini apha uhleli nje ubona ingqungquthela ubona abantu abamesikoneni bona abantu abaqonde naye bona abantu abangafuna ukukhulula inayithi benendaba wakusasa kodwa kuyobetha waroko bebencokola ngenayithi. This is just the nature. Not that abantu bathanda lempilo kodwa kunezinto ezibaxinileyo ezenza babangaziqondi naxa besenza into engekhona kodwa wena usesibani sibane saseziyoni sisentabeni sibane saseziyoni sihlele entabeni sithi masikhanyisa sikhanyisele yonke indawo. I don't know about you kodwa ndidiniwe kuba ngumzalwane ndiyamcenga uThixo angenise inkonzo yokundenza unyana ngathi ndiyamcenga uJehova ukuthi angenise endlini yakhe ngoba ixesha lebandla liphelile yayibandla liphelele lixesha uyabuya uYesu mhlawumbe khona kule ndawo thobe kancane ya uyazazi uyamthanda uThixo kodwa uqiniseki ukuthi ngabe ihambo yakhe yamkholisa na. Ndicela uba unglomuntu othi inkosi namhlanje cela ukwamkela inkonzo ukwenza unyana kuze ndithi nawuphina utshaba endijongene nalo ndingabe sabuya ndilwe njengomzalwane kodwa unipha amandla nomlilo ukuthi ndilwe notshaba njengonyana. Oyingcwele kunabantu abalapho usathana uthi namhlanje ndaze ndamphuncula kodwa ndingibambile yintoni lizoshunyelwa umgqomoza ngoba namhlanje ndiyamphuncula. I don't know if that's you
But in my spirit I feel kunabantu athi uThixo namhlanje ndoba nawe paradise. It's like the Lord is saying, from now on, zawuhlala nawe in another dimension where the devil cannot touch you, where the demons cannot play kweyakhe impilo nabantwana bakho. As Isaiah 35 was saying, indawo le yahlukileyo kuba indawo ebizwa Zion. Phumani bantwana bami, phumani emandleni, ngenani endlini yenkosi. Wena umuntu othi namhlanje ngicela ukuphuma, ngicela ubale kuze ngaphambili, sizothandaza.